Tutorial menggambar pudel dengan teknik squiggling. Aku pakai konektor penset 30 dari Faber-Castell. Spidol dengan 30 warna cerah, tinta yang mudah dibersihkan jika terkena pakaian karena non-toxic. Langkah pertama, bikin dulu sketsa pudelnya. Kemudian, mulai warnai bagian dalamnya dengan konektor pen berwarna pink. Lalu, gunakan konektor pen dengan warna pink yang lebih tua dan aplikasikan teknik squiggling atau membuat garis menyerupai benang kusut seperti di video. Pastikan rapi ya! Setelah selesai, tambahkan detail pada wajah dengan konektor pen berwarna ungu. Kamu juga bisa membuat background-nya menggunakan teknik squiggling. Ini dia hasil akhirnya. Mudah bukan? Segera dapatkan konektor penset 30 di official store Faber-Castell.